Simna ADC village ni bisingo khopjak kaitham VC no thangwi tini visit khlaikha TTAADC rwngbedekni EM Rabindra Debbarma. Puilao no bo Ramshankar VC ni bisingo khopjak Synod School o thangwi visit khlai naimani, aro guardian rok lelanani bagwi, bathaknani bagwi passenger shed kwrwi, abono passenger shed tangwi rwnani bagwi uansukmani twijak wngwino tini passenger shed ni bagwi samungno chengwi rikha EM Rabindra Debbarma. Aboni yagulono bo haino hai thangphikha Sorot Chaudhary VC ni bising khopjak Chandranath Khambar parani lama swnamjakno naimani, aborokno bo haino thangwi naikha. Aboni yagulo thangphirkha haino hai bo Khatachora o thangwi aroni twi tei lamani jwngjalrokno bo haino thangwi berai naikha. Lukurokni jwngjalno kati rwnani samungno twino bwskango swkangwi samung khlai tongo TTAADC rwngbedekni EM Rabindra Debbarma, luku hamkrai samung bwtango yapri swkangwi. মুকেশ আমারে খবর দিছে ভালুকা, আমি ভালুকায় যাইতাছি, বুঝলেন নি? এখানে ভালুকায় বাজার সেট করবো একটা, প্রায় 14, হ্যাঁ, প্রায়। 7, 8, 6, 7, 8, 7. Wow, five, five. ভালো করে খেলবা। আমরাও স্যার, কি জানেন, এরা যে কাছাকাছিতে যাওয়ার কোনো ইয়ে নাই। Aro passenger shed kaisa ang saka, ani hoite ang motamoti ang bono saka, ang ontoto 3 ler khlai. এটা দিয়া গেলাম। আর এখানে কিছু আছে, এটা পাকড়াও। এটা দেখুন। তারপরে আরো ওই 15 জোড়া ইয়ে কিনে দেবো। এখানে স্যার আছে তো, স্টুডেন্ট কে কে খেলালা তুমি? EM sir bai malaina hinwi bwswk para ni borok borok kutung kha phaidi. এমনি তো স্যার লোক তো অনেকই আছে, কিন্তু এমনি তো গেছে কাছে। একদম পুরা নকলা। হ্যাঁ? Acha, ka mo biang tuli na sa. Mo direct nokha pis. Nogo, ye asuk logai nogo. Ye tani kono ye tani. Mobile da twi thangmani nogo tei lai kono sabak. Abo. Yang, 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 khata, side wall dhuinai. Side wall khata. Ei bos bol, tola boi na ke. BD sir. Ontoto drain, drain, হ্যাঁ, হ্যাঁ। ভাই, লিস্ট পাঠাও। কোনো পরিবারে যেন দাখিল না হয়। আর কাছে নেই। ক্লিয়ার করলাম, কোনো খোঁজ পাত্তা নাই। ইলেকশনের সময় কোনো যোগাযোগ নাই, ইলেকশন আগে হইব, মার্চ মাসের আগে হইব। আমি একটা কথা দিতে, আর একটা কথা হচ্ছে, আপনারা গ্রামবাসীরা মাঝে মধ্যে, এই মন্ত্রীরা, এমডিসিরা, আপনারা আমাদের গ্রামে আইও, আমরা আলোচনা করি। না, না, শুনেন, আপনারাও তো মিটিং ডাকো লাগে। আচ্ছা, কোনো দিন না, কোনো দিন। Puilano chini channel rokno hambai ma rwo. Tini asole ang agini simino ekta tarik thik khlaijak tongo. Tini ontoto Simna elaka ani ADC segment ni elakani bisingo kainwi kaitham VC no gurinani ani khasongjak tongmani. Tini puila ono Khumulwngni simi phaiwi ang, tamni bono puila thangkha Ramshankar VC. Ramshankar VC ni bisingo aro kaisa school tongo, English medium school, Antioch Synod School, English medium. Hingkhe ah jagao prai somoi ang phaikha hingkhe guardian rokno o passenger shed kwrwini bagwi, nok kwrwini bagwi chwrairok bathaknani, chwrairokno school o dai rikha hingkhe tei bathaknani jaga kwrwi. Hachal hachalni guardian rok phaio, hingkhe abono ang uansugwi aro tini simi chengri rikha, nok chengri rikha, abo wngkha passenger shed. Guardian rok bathakna bagwi passenger shed kaisa khai rikha. Hingkhe abo paimani yagulo, abo yak paimani yagulo Sorot Chaudhary VC o thangkha, abo Sorot Chaudhary VC Notun Bazar bai khub gana, abo romdi, abo khe Chandranath Khamar Para, Chandranath Khamar Parani aro kaisa lama, a lama nailaikha chwng. Ga lamano chwng onek ageno CC road wngya khe PWD road ni bagwi rohormani. Hingkhe tabuk twrwk twrwk chwng saimankha abo approve. Approve wngkha hinwi chwng khnakha, abo aswk to loya. Hingkhe 500 meter poino wngwi. Kane aboni pore chwng thangkha Chandranath Khamarni pore khe chwng thangkha Kathasora. Kathasorani para o kwbangma jwngjal lama rokni twi, twi rok wngwi tongo, aro bo thangwi guri laikha. Aboni pore Kathasora bazaro aro je agi ekta shed tongmani, market shed tongmani, stall ta abo, pas soita stall. Abo no bo naikha, abo repair nango, bazar bo repair nango, aborokno naikha. Aboni yagulo chwng paithago chwng uansukmani Balugango thanani, Balugang nangliya, chwng oro chini Hindustani bairok oro tongo, obo wngkha Meglibon bosti tabuk. Meglibon bosti o chwng hapkha, puilano bongni jwngjal khnakha, bong jwngjal khe tamo lama, asolo lama onek bosor dhore borok demand khai tongmani. Hingkhe tabuk porjonto bono lama hamya ko, it soling khai tongo. Hingkhe tabuk oro bongni kwbangma somosya twi, twi to tabuk motamuti twi wngkha oro, twini kunu jamela kwrwi, current maje moddhe disturb khaio. Hingkhe aboni pore tabuk bongni kok khai bazar oro kaisa bong bahaino passenger shed. Hingkhe borok khe passenger shed naiphano borok khe sao, "Sir, sat riwi jodi rikha hingkhe hambo." Hingkhe abo tabuk minister baire o tongo chini Biswaketu, bo phaikhe salainai. Hingkhe ani logi to BDO saheb tongo, engineer tongo, borok bo elakani borok bai tabuk kok salaikha. Hingkhe chwng oro tongtwi bo kwbangma nini PWD SDO, tarpor RD ni SDO, tarpor water resource, borok bai bo onek phone rok bai jogajog khailaikha. Motamuti borok bo positive. Taklai jesa khe phano ontoto o March mas ni bisingo no chwng o kam no romna bagwi chwng motamuti chaitoknai ebong borok bo sao rang sokpainai. Amtwi hai khaiwi parani lukurok bai nwng oro nukha kwbangma chini lukurok oro chini o Meglibon bostini oro chini Hindustani oro Urang tongo, Sautal tongo, Munda tongo, kwbangma to Bokto tongo. Karon borok bo chwng haino tribal rok chini Tiprasa rok haino 19 dopha haino borok bo ang nai naimani je Hindustani rok bisingo kwbangma dopha tongo, Jora tongo, tarpore chini Darkamura tongnai rok, Kharia tongo, aboni pore chini Hejamara tongo, hingkhe nai naimani amtwi rok bongno nugwi, hingkhe borok khairokma singcha borok gorib, lekha pora o ogrosor wngmaya, bongni bagwi rajyo sorkar bo aswk cheriya, ADC o to rang kwrwi, borokno kichu khaina khe ang jokhon taklai o bo hamtwino, jokhon chini Sidhu Mundangoni jokhon ekta program wngo Sidhu Kanuni, aphuru bo ang saka je ono Hindustan rokni bagwi simino Kaisa ontoto tribal hostel, girls hostel, boys hostel khaina nango. Borokno uplift khaina thangkhai. Hingke bongni bagwino alada English medium o rina nango. Tabuk Bangla medium o se borok bo English medium o thangkha khe nini jara tini nukha bongni bisingo norok nukha na Belbaro ek somoyo chini aro BDO tongnai Urang, madam Urang. Hingke borok English medium ni o poriwi se kintu. Hingke bong bisingo kwbangma tabuk English medium o porina thang tongo, wngwi tongo. Hingke chwng bwskangni 2026 o jokhon Notun Bazar o chini jokhon oro o Eklavya school udbodhon wngnai, chini Hindustan rok bai rok no chwng ontoto alada khai bono ekta bongni bagwi ekta reservation nakna bagwi chwng adino bo chwng salaikha minister bai. Hingke jodi twrwk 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 khe kasai thangkha khai, tabuk bo kwbangma porinai tongo nini Gamsa Kabra English medium phano wngthung, nini go Borkathal ni Tipra Academy o sister songni aro kwbangma jaga tabuk porilai tongo borok bo. Khe twrwk twrwk officer phaikhe se development wngnai. Aboni bagwi tini belai kheno kaham no wngkha, elakani somosya rok bujikha, twrwk twrwk somosya rokno somadhan khaina bagwi chwng chai tongnai, ADC bo chai tongnai, rajyo sorkar bo chai tongnai, DM bai bo chwng kok salainai, usakamo DM bai salaikha. Tabuk special BAC meeting chwng idaning kalo pujani pore achukmani pore je chini je baki kam, box cell ni, tarpore nini oro je bo taurom di water resource department, abo je boulder rok khiklai nini oro koyekta jaga tongo, Meglibon bosti gana oro. Abo Lokhisora ni emon bo twi phaikha, kakhlai tongmaikha. Aboni bagwi aro o je tungano muli bas ni kok khairimani borak bas ni abo bai wngya. Wasul bai abo khairimani twi phaikheno bai thango. Ang bagwi permanent khairina bagwi se uansugwi tongo. Hambai.